madoda. Oh madoda. Ulole Mzansi amagwini. Awu, aba bantu bakuthi abantu emadoda. Mhla kodwa uMzantsi Afrika. Bantu bakuthi akho nto ingako. Akho nto ingako. Uzokuthi kuni nizobulela nje. Bandibulele kwabo bantu bebezidinile. Kwabo bantu bebezidinile baza umnyhadala bendinawo. Wepati bendinayo, birthday celebration bendinayo. Sikhona artist bezikhona phaya, oLindo nabanye, nanixolela ndizonilibela because yonke le nto ndiyenza ngongcama. Ndithe ndicinga ndisendleleni ebuyayo. Abantu abangakaya Nkosi yam emampingeni kungabikho ndawo yohamba. Kodwa abantu bakuthi bayandithanda nam ke nantsi ke into nam ndiyanithanda abantu bakuthi kwiinkalo zonke magumbi wonke omhlaba ndiyanithanda. NguMawawa, Dr. Mawawa uyanithanda. Ndiyacela ke bethuna niziphathe kakuhle emisebenzini, ezicaweni, ezinkonzweni, ezintilongweni. Ababuyayo emisebenzini ngeli xesha nabanye abasukofuna imisebenzi ninyamezele bethuna. Ndiyanibulela sizwe sakuthi. Zange ndababona abantu abangakaya abebekhona bangandifakazela ngoku. Bengekho nendawo yohamba emampingeni. Umnyhadala bendinawo wepati yam. Bethuna andifuna uvala umlomo. Nee-celebrities zethu Nkosi yam ezikwaziyo ukusebenzisana nabantu ezifana noLindo. Ndiyabulela Lindo nakubanye. Ndiyabulela bethuna ngayo yonke into eniyenzileyo man. Ndiyabulela. Abantu bebe-organizer, abantwana basemampingeni, abantu basemzini, nonke nje wonke umuntu obenesandla. Futhi nongakhange akhuphe into oye wayozimasa kulungile va. Ndiyabulela bethuna. Yonke into endiyenzayo ndinenzela ngenhliziyo yam kuba ndisusa le nto ibe ngathi amagqirha ahlalela ufuna. Kukho ixesha lokubana abantu baziphanisishe ngendlela ezohlukeneyo. Bakhona ke abantu abafana nam abawuthandayo umculo othi ubaphilise ubakhe aba bantu ke bafikile kwelaa khaya abantwana nabadala. Loo nto ndizothi enkosi ngayo. Into endiyimeleyo kapha ngumbulelo ungazenzisiyo. Ngumbulelo. Kugcwale kungabikho ndawo yohamba ekhaya emampingeni. Akho nto endinayo mna, akho nto ndibhetere ngayo. Kodwa bethuna enkosi. Ndiyabulela. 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 Yini isizwe sama-Afrika. Ndiyabulela. Ndiyacamagusha amagqirha akhoyo ahamba nathi nonke ngobubanzi nangobubuninzi benu. Enkosi bethuna. Enkosi ngako konke enikwenzileyo. Ndiyabulela, ndiyabulela, ndiyabulela. Ndiswele amazwi okuthetha mna. Uba bendinawo ngendisitsho namhlanje ndisithi enkosi ndiyabulela. Abantu bebezidinile bahlala ubusuku bonke bazimasa kwade kwasa bekumnyhadala. Ipati yam binge-16th kaMatshi. Kodwa ninibonisile into yokubana ningakum. Nam into endiyenzayo andiyenzi kuba ndinento endibhetere ngayo okanye ndinemali yobhatala ii-celebrities. Le nto incedisana nathi singuMzantsi sifunde ukubambisana nabo bezi-artist ngabantu.
kubalulekile lo ubana sibakhuthaze emsebenzini wabo nabo bazibona ukuba nje ungasathengiswa i-CD kungasathengiswa amakhasethi sibe nayo indlela esithi sityisane ngayo. Anikhathalelanga noba omnye umuntu ayimvisi kamani le ndithethayo. Ndaqala ndazama unikela abantu ukutya endleleni yaba